Esas eran imágenes de la primera parada que hacían los huelleros en el campo de la Arboleda, propiedad del señor Passerini. cuando vemos que llegan los últimos jinetes, yo me voy a tomar un atrevimiento en nombre de todos ustedes para que nos levantemos y le brindemos un fuerte aplauso a todos los huelleros que han recorrido a lo ancho y a lo largo nuestro querido partido de Carlos Casares. Con el corazón, con la alegría, con la amistad que une a la huella de Fortines, le decimos felicitaciones, muchachos, y gracias por compartir con nosotros todo esto tan lindo y tan hermoso que salió de una simple idea y hoy es un sueño que no lo podemos creer. Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. La cosa venía mal, venía con mucho calor, venía con muchos mosquitos, venía de un fin de semana de suspensión, veníamos realmente mal con caminos polvorientos, pero como Dios es huellero y mamá María también, Dios dijo: voy a agarrar la regadera y les voy a mandar el viernes un susto a Carlitos Cerdá. Al cura la capacidad de que se dé cuenta que yo existo. Y a todos los casarenses la oportunidad de hacer la huella de Fortines de una manera espectacular. Porque la regada que mandó Dios el viernes, porque no tengo duda que la mandó Dios, sirvió para sentar el camino, para espantar los mosquitos y para que todos estuviéramos hoy acá disfrutando de esta huella que es la vida. Buenas noches a todos. Estoy muy emocionada, muy contenta de estos días que hemos vivido, días maravillosos. En nombre de la mujer huellera le doy la gracia a todos los huelleros que nos acompañaron, a la gente que nos apoyaron, a la agrupación Gaucha de 9 de Julio que se vinieron hasta acá siendo gente mayor. Y debo de decirles que se integren la familia, porque esto es familia, amor, paz, la huella es de todo. Debo agradecer a esas tres personas maravillosas que tuvieron esa idea de que se realizara la huella de Fortines, que son Carlitos Cerdá, José Luis Domingo y Néstor Franco. Le debo agradecer. Porque gracias a ello estamos viviendo cosas que jamás pensamos que la íbamos a vivir. Les agradezco a todos, muchas gracias, y la huella la llevo en mi corazón. Gracias. Básicamente, en esta pequeña idea, esta pequeña semilla que un día un grupo de amigos decidimos llevar adelante, ha crecido gracias a un gran número de personas, entre los que seguramente están todos ustedes, porque decimos que la huella tiene dos grandes partes: los que van en la travesía, que cumplen todo el recorrido, los que colaboran también para ese recorrido, y también está el pueblo, la comunidad, que bueno, principalmente teniendo en vista la comunidad, nosotros un día soñamos, y bueno, quisimos compartir este sueño con todos ustedes, así que bueno, festejemos este sueño que se hizo realidad. Gracias. Al otro lado de la banda está Santiago, al otro lado de la banda está Santiago. Cuando voy cruzando el puente, ya voy cantando. Perezosa corre el agua por las arenas. Voy llegando a mi Santiago, mucho lo quiero. Aunque me duele el alma y se me quiebre el pecho, déjame que me vaya a olvidarme tus besos. Déjame que me vaya a olvidarme tus besos. A dónde iré no importa, no intentes detenerme. Total sabes de sobra que en vano fue quererte. tal sabes de sobra que en vano fue quererte. La vi bajar por el río, toda mojada de abril, y en la cintura un manojo de flores que un día supieron de mí, y en la cintura un manojo de flores que un día supieron de mí. No quise hablarles esa tarde, era una tarde de adiós, y me quedé meditando las cosas tan tristes que tiene el amor, y me quedé meditando las cosas tan tristes que tiene el amor. Porque marcará el destino a fuego la hace razón. Si yo no estaba en tu tiempo, ¿por qué me amanezco pensando en los dos? Si yo no estaba... Con su vaca de puro pesar va Doña Dominga. Todas las flores que hay en el monte se le envidia, porque no hay color más hermoso que el de su versal. Y moza que se va a regalar el donaire que tiene su buen zarandear, y las niñas quisieran bailar como lo hace ella, la trenza al viento y una manito en la cadera. Su cadera y su vaivén parecida al sauce y al mimbre también. Esta mi abuela se saben decir los changos del monte cuantito la ven. Si a los 70 la baila así, lo que ha sido en arte, una corzuela lujosa de aquí, dejen nomás, como nube en el aire quedó el polvaredal. Ojita están las flecos de luna, la chacarera, muchas gracias. Me importará, la llevo con mayor razón. Me gusta andar por la vida, cambiando sabores como al picaflor. Me gusta andar por la vida, cambiando sabores como el picaflor. Pasando al fulano, volaron la flor de la loca madura cayó. Una pollera floreada y dos trenzas negras mi zaino llevó. Una pollera floreada y dos trenzas negras mi zaino llevó. Olvido pasar sin ruido por el arenal, ni una palabra en los labios, los ojos perdidos los dos al mirar, ni una palabra en los labios, los ojos perdidos los dos al mirar. A veces me pongo a pensar recordando aquel carnaval. ¿Qué cosas tiene la vida? Lo que nos espera y lo que nos da. ¿Qué cosas tiene la vida? Lo que nos espera y lo que nos da.